មកយប់សឹងដាក់ញញឹមបិទមាត់មិនចិត្តទេនាងសមាលីត្រូវហើយមានអីចម្លែកទៅការពិតហើយវានៅតែការពិតព្រោះអីលោកអាដាមដេកអោបយើងជួបត្រង់ពុទ្ធមកយប់តែម្ដងនាងឯងអត់ជាមុខក្រាស់មែនមុខក្រាស់ហ៎ក្រាស់ក្រាស់ដល់ដូចពុកទលួចគេទេវាក្រាស់ក្រាស់រោគចិត្តជាងពួកញៀនខ្លាំងទៀតនាងឯងជាយើងមែនណាត្រូវហើយមកពីនាងឯងរោលឿនយើងយើងមិនដែលរោលឿនឯងទេហើយឯងកុំរោលឿនយើងទៅពីចាប់ហើយច្រកក្រំបោតែមួយសោះចេះមកខាំគ្នាតកាចាប់បដិងដល់រូបទំទៀនេះច្បាស់ជាចាប់ខាំនេះនឹងពីអ្នកឯងឯងចិត្តពួកមីល្មោចង់បានប្តីអ្នកមានហើយមកចេះគេនៅខាងក្រៅដូចជាមិនចេះខ្មាស់គេសោះនាងភួងថ្ងៃក្រោយបើវាហ៊ានចេះឯងទៀតណាយកឆ្នាំកដោនឹងញាត់មាត់វាហ្មងទៅអ្នកតែគេញាត់មុនគេគឺនាងឯងហ្នឹងឯងនាងពុំកុំឲ្យនាងឯងប៉ុននិយាយច្រើនពេកមិញមិញបានជិះមករឿងខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយតែការប៉ិតតាមិញសាក់គិតមើលមើលបើសិនជាមិញជាអ្នកមានហើយមានកូនប្រុសមិញសុខចិត្តឲ្យកូនប្រុសរបស់មិញនឹងត្រៀមការជាមួយនឹងកញ្ចះដែរបើជាខ្ញុំខ្ញុំឲ្យយកព្រោះតម្លៃរបស់មនុស្សមិនមែននៅលើទ្រព្យសម្បត្តិទេគឺនៅលើអំពើល្អរបស់មនុស្សតាអូយអ្នកខួងអ្នកកុំគិតថាពិភពលោកនេះស្រស់កាពេកនោះអ្នកមានណាគេមិនយកអ្នកក្រទេគឺគេយកអ្នកមានដូចគ្នានឹងហើយបានអត់មានដែលកូនអ្នកមានគេមិនយកអ្នកក្រធ្វើជាប្រពន្ធនោះត្រូវហើយកូនអ្នកមានចាំតែយកកូនអ្នកមានគ្នាលោកជំទាវនាងខ្ញុំមករៀបចំម្ហូបអាហាររួចហើយលោកជំទាវយកទៅវិញអស់ហើយយើងស៊ីគេមិនចោលអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យបងជួនលើកមកជួនលោកជំទាវក៏បានដែរអ្នកណាស្រលដល់ក៏ដោយឲ្យតែនាងឯងលើកមកគឺយើងលើកមិនរួចហាព្រោះយើងស្អប់ពួកនាងឯងនេះស្រីអីពួកខ្ញុំគេខ្មាស់សោះស្រីចិត្តងាយចង់ចាក់ប្រុសអ្នកមានចង់បានកិត្តិយសធ្វើប្រពន្ធអ្នកមុខអ្នកមាត់មានតែអ្នកខ្លួនឯងឋានៈជាស្អីដែរ
Nhiên khi nhóm đang lùn ai chứ bánh nha. Quay đây khi nhóm đang. Nhóm có thể đang thang bỏ đông. Cứ chưa chơi chi vật. Chỉ mà chẳng mẹ đâu được bỏ khi nhóm. ແລະແມ່ອ້າຍມາຕະຫນາມາອາຍຸຄູລະຈັ່ງກະດາມມັນຫຍັງອ້າຍມັນບັກມັນຈົ່ງຖືຢືງອັນນັ້ນເດແຕ່ບົກນິອ້າຍນີ້ນະວ່າຊີຢືງມານະເລດຈົ່ງຕິຮູ້ບາດແລ້ວນະອັດຕິລຸດຕິວຄືຍັງດັງຄືອ້າຍຈັ່ງມັນນະຍັງຄືມີນໍາໄລອີ່ຈິດໃສຄໍອໍເພີມັນກົດໃບ Chúng ta biết kiếm sợi dây ai nhé. Ai ở khăn mùi dưới thì mình thân thế là chúng ta yêu. Rồi lâu chúng ta sợi dây mình tự ở khi nhóm niệm. Khi em đang thay lục kiểu. Mình chân sợi đo đo niệm khi nhóm. Niệm khi nhóm đứng luôn ai khó hơi. Nhưng mình cài cái lúc xa cho tụi mình là lúc tí yêu. Chị anh đang thuộc ai như bạn đây. Thả ai này hay chụp với cô là con thầm. Viên mặt ai tới rồi đi. Tại là hồi cho. Như mặt ăn hoa ai đi. Còn tại miên thằng ai nam môi. Ủa đâm. Cái này mới khơi xảy ra để ai xạ xong chụp với kê. Cái này riêng ca. Bê nó. Nhiêng ai như thật là chạy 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 nâng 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 nâng. Mình. Mình nhà mình hay mình. Mình đang chụp ở tay ọt. Là nẹ miên kia sốc chất ao ấy con một đẹp ca cho mùi nàng con nẹ cơ rôn nốt. Miên con nẹ miên nè. Ôi một đẹp ca cho mùi con nẹ cơ rôn tí. Miên tài rưu bà lòng lông ta bình lắm. Anh trai trăm tốc hát. Cùng phố chỉ có bộ có. Xùm rập nẹ miên lên xoay ở sân á. Của anh đang ấy. Bọc xong, bọn ạ đứng thế. Lần nghĩ nghĩa, lúc chụp tiêu non lúc rộn đám ạ. Tớ bị xa ba chừng mới lên đá vị. Chụp dùng tớ, bọn mẹ sẽ xe ra cái ổn tê. Bất mê nó. Bọn mình dạy cái hộ ôn tay mình nè. Tại ôn cái lạc. À vậy để ôn cái lạc. Cứ khách bọn cái bọn ôn mình tê à. Ôn tê. Ôn chưa kia tha bọn sẽ lãnh tại ôn nè. Bạn chẳng ôn khách ấy tới. Ôn khách. Rưu cái lãnh tôi cả bọn bọn. Miền sắp tới sợi sát. Kê miên chùm nè, sợ tệ cơ bông cơ bùa. Bụi kê xa xong nặng bông khăn nè. Ôn xa lại. Bà bông xa lại nhận phơ ca cho mỗi bông mẹn. Bên ý bông điệp cá mặt hơi. Bông mình mẹn nơi bà chụp ôn là khổ đỏ là bình tê. Nè ôn. Chăm tốt nè. Mình thả một ngày đến ngày mục. Cứ bông mẹn ta ôn mà nè. Bông mẹn xa lại. Nè. Ông cần bỏ khăn nè.
ាលីនាងសមាលីតានាងអត់នៅសោះប្រហែលទឹកតិចទេណោះយើងចាំតែមើលទេនេះបានឯងបានព័ត៌មានពីណាទីដែរបងសំបងអត់ដឹងទេអីល្ងាចនេះលោកជំទាវនាំលោកប្រដំទៅពិសាបាយជាមួយនាងដាវីនោះអីកូនលោកជំទាវវិល័យនោះអីអូស្ដាប់មើលដែរអូសំមុខមុខម៉ាដាមអូនឯងចាជំរាបសួរជំទាវបងម៉ាដាមកូនប្រហែលជាផ្លៃចឹងនេះតើកូនចាំដាវីបានទេកូនពិតជាចាំដាវីអត់បានមែនដាវីលើមកស្អាតជាងមុនទៀតណាមែនហើយណាម៉ាអូដាវីនេះពិតជាស្រស់ស្អាតស្អាតមែនតើណាម៉ាអីក៏ឲ្យឆ្លាញ់ទេអត់ទៅបងអត់ដល់កូនចាំបងដល់អត់បានទេណាចាំសឹកតែមិនចាំបានទេម៉ាបងអត់ដល់ដាក់ផ្លែច្រើនទេចាំពីថ្ងៃនឹងទៅយើងក៏សារហូបបាយជួបជុំគ្នាបានយ៉ាងញោមដើម្បីអត់មានភាពស្និទ្ធស្នាលរវាងក្មេងៗនេះឲ្យទៅកាន់តែពីមុនចឹងណាមិនចឹងឯងតោះល្អតាអ្នកម៉ាតែចឹងមិនកក់កន្លែងហើយចាំពីថ្ងៃនឹងទៅយើងក៏សារហូបបាយជួបជុំគ្នាបានយ៉ាងញោមដើម្បីអត់មានភាពស្និទ្ធស្នាលរវាងក្មេងៗនេះឲ្យទៅកាន់តែពីមុនចឹងណាមិនចឹងឯងតោះល្អតាអ្នកម៉ាមករបស់របស់បានបងបងអូនស្ទើរតែស្ទើរតែដៅមែនណាតែអូនតែមកតែញ៉ាំបាយជាមួយអ្នកនាងដាវីរហូតដល់ព្រិចអូននេះមែនទេស្គាល់កូនដាវីដែរមិនស្គាល់ទេតែអូនកូនតែដឹងថាបងពីរអ្នកនឹងស្និទ្ធស្នាលនឹងគ្នាតែប៉ុណ្ណឹងនេះបងប្រច័ណ្ឌដែរប្រច័ណ្ឌក៏ប្រច័ណ្ឌបារម្ភក៏បារម្ភព្រោះអីបងគឺជាម្ចាស់ជីវិតរបស់អូនជាម្ចាស់ជីវិតបងដែរបងគ្មានអីទេកុំខ្វល់ខ្វល់បាយកុំពិបាកចិត្តបងណាអូនអ
cứ chỉnh nhận lấy bán cầm bệnh ho. Thay nước mình đi rừng cái bông ta là o mơ phong. Tay nó phải ăn tập hơi là tập tách. Chăm tí tiết đó. Xong mở chọc sân. Rừng rừng là o mơ nè mình. Cho bờ sân chỉ dưỡng khâu ai ngờ bay cái bán. Vì là o mơ phân na tất hả? Tao lướt tao. Thôi nha. Con đã xong mơ tới tôi phân năng con bán. Mình nhìn đây tôi xài bà sàn chắc. Bờ ai chụp rừng đôi dương á. Bờ mình sẽ xài bà sát tôi chụp lấy. Cô ạp rõ hình xối. Anh nhìn sợi đắng. Nè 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 nè. Bán đi quán. Thử viết cho con luôn. Này. Cứ nhớ khơi sợi mẹ đấy. Dương tâm anh nhớ tầm bọn tao nè. Mình trông tất cả cái gì đây. Thay thì chắc cái bọn bay cơ ba đi phong. Chút thì mờ đông chất riêng ra cái đời. Tai nghe cái chung sông nơi bụng. Cảm ơn mình con tên sổ đập bó. Tên con thôn kia ngôn con con mông bay ở trô. Nếu sợ bà đi. Trời dân bàn, dân mình thân tên. Tại đây trời đây dân. Dân sợ bà đi. Lô chúng tiêu, chú chẳng phong lô chúng tiêu. Cứ gần lên xe máy lý nhỉ. Vì thua bạc chẳng lô chúng tiêu. Hay miên đường ấy, bạn chỉ vay tập cái này đó thân nặng lần. Cứ lên xe máy lý nữa. Vì tẹt cầm liêng chẳng môn. Tẹt vô mỏ lô chúng tiêu. Lên đi mà lý. Hà đấy bạn chỉ nhận được dạng cầm liêng kế nhỉ. Hay nên lưu yên su ấy, chị đang chú ấy hả? Bị giắng mắt. Nhưng mà anh cứ lo ra cho con lên tiêu. Lên chụp tiêu. Chồng bán đòi lên kê. Nhưng ai kê chưa đấy? Dương bán chê ai đi. Còn chưa, bác ai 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 bao nó tự bỏ một tên. Dương chìm đúng xây. Dương bán chê đang kia lên. Đã tâm đúng rồi bỏ bóng trao lắm. Nhưng vậy. Này, nhưng mà Ly, dân lên đừng bốc anh hai nát, anh cứ cầm cái này như vậy xong. Mất cái vị trí thì không có nơi mục tiêu. Vì đi thay anh nó bị tôi đây. Mà đây, mà tạm biết.
ai miên để chăm để hướng dương vậy khi ban này thà câu được đón này cái ban chụp người đi nam mà nè để xã xong là kì ai thật đã chơi với chụp kì tại pin đi ở đón cái ban khơi người đi nó ha chắc ai thật đã chơi với chụp kì ở tê là chụp tiêu lúc chụp tiêu như vậy cả họ nhóm em ấy là chụp tiêu rừng chân dân dân anh chị lên sai ban đấy mình bắt gì mấy cái gì mình đang chân chắc là đóng bạc ba phải bay xong cứ con mình đại bạc nhưng tên là chúng tiêu chẳng hai chị kia và bạn gây cho mọi ai hay tại ca để kia mình là vô lần ai nè vì ba bị chết tha kia chấp thời ca ai thì ai còn chưa chắc chắn trung dặn hơi nát có ai ba thương của quân kế chuyện mà chưa làm thì hơi đai tại nè cái nhung chấm phô phô được bó ngật đông chia riêng rồi hôn nó chụm tiêu gì nhưng ai nè mà phương bốc khẽ đừng mục dương tiết hát vì mà ai tư rồi tê bố ấy ở đông nó chia riêng cả hay dớt mang cho chỗ sẽ dần đắng của quân á giờ mà ở kia hai hai đây đó tê là ai nè cho tranh tán xong giá hai dương mà ở ai nè cho tranh tên tê là tê tê dương là ở đam tôn ai mà chụm nôn đam bay vừa đam rồi xì ấp tê là chúng tiêu nếu cái gì mình vô nếu cái gì mà mình trời ca đây thì chắc mang đây tha ai giúp phòng cho tên là khôi tật tê nè nếu cái gì mình tên nạt thì ấp là chúng tiêu nhưng ai nít cái đồn tên lưu bó hạt đau đẹp ca cái chúng sơ tại đánh cha sẽ lập tự hả tôi mà rộng ai cũng chênh bê tìm đi xong là chúng tiêu chúng áo chúng tên nạ ấy rút chúng mình cái lại nạ tay tê là chúng tiêu tại đông cái chết đẹp ca hay chúa thì bò đông chết đẹp ca cái đời tại nè cái chung sông nơi bóng rã nơi tìm đi tại bà bọc bốn kia đắng kia đừng chê dư sắp ấy nè nè anh gặp đây bay cho tơ anh còn nợ khám mây một mắt áp ba để sang chỉ biết thầm mây tơ anh chưa dân tơ Lô chụp tiêu là tiên nhóm phố. Nếu như một đơn thân, cái nhóm tên là tiên nam em. Lô chụp tiêu ai nhận ai nếu như nếu bùm ra là tiêu bóng chung. Nhưng phải cho ai anh nơi đây. Tại ba phút bùm là đón đắng á. Khi nàng mót đọt sẽ dương mình khan. Cô thầy dương này, anh đặt đó là ai, anh ai mới tìm đi. Nhi chú xong xong là giỡn tha. Vậy để bỏ mặt đó mà đẹp cá. Nhi chú nâng mặt tên là dễ dàng chất bỏ mặt đó mà tên là tiêu. Ai nhớ xong là giỡn gì ai vậy? Nhi chú xong xong là giỡn mê lô chú tiêu. Tục về là dân cần việc sẵn. Hãy bảo anh mình anh chúng tôi cần tận tư sẵn cho. Mà chun po con. Ô đi ai nhá, chưa bị sầm bận bận được đẻ ấy. Tôi chụp tiêu. Này đánh đi nhau mày, tôi chụp tiêu. Ở con ở đây nè, con sống lại. Chú qua xong châu môn. Ôi. Ha ha.
cái thơ bao trong chạy hai xì tới ngay mấy cái đấy chút chút chắc hết.